Tervhel', hüväd telekatsojad, minä olen Irina Trişkina i tenämbä minä ozotan, kut tarbi kudada puzuižid. Puzuižad, miččed omast olol minä kudoin, hid voib tehta erazvuičešpäi, mujušpäi, shemad voib tehta erazvuiččed. Nitid, miččešpäi minä kudon puzuižad, oma ostud loukas, nece om trikotažnõi kangaz. Mugaža necen kanghan voib tehta kodiš, otta miččen palaižen i čapta händast i tegece ningoine kangaz. Minä navedin kudada, kudada minde opinzi minun mam. Minä penikoižespäi kudoin noskid, nugudu minä opindan tid, kut tarbi kudada naku nenad puzuižad. Nenad puzuižad tarbi kudada suru sangtu kulkuižu, mišan nit' om eu sanged. Puzuižele tarbi kudada pohjaine. Mö kudam nugudu, zavodimai naku kudada necen pohjaižen. Tegimai krugan, petlän, nugudu zavodimai tehta petläd. Tegimai viš petläd. Kaks. Kolmõ. Nelь. Viž. Necen mö kengitamai, mišan tegižez krugaine. Nugud tegiz meil krugaine, tegimai ühten petlän, neces petläspäi taganba kudamai. Kõikučehe petläižehe nece vu tegimai petlin. Kulkuine om eu sanged, nit' sangtad eu juged kudada, zavotte. Katskad, kuna tai kulkuine ličte. Tända tarbi tehta petline. Mö peliči petläs tehlemai kaksin, täg oz meil üks, sid linneb meil kaks petläšt. Nakoz ninga meil tehlese. Rjadun mö tegimai peliči ühtes, ühte tegimai ühten petläižen, jelges kaks, jelges mösta ühten, kaks, ühten, kaks i ninga tegimai. Necen rjadun mö volmičem. Meil tegihez ningoine krugaine, nugud mö tegimai toižen rjadun. Ühten petläižen lendamai. I nugud möstna zavodim ninga tehta. Nugud mö tegimai nakoz ühten, tända tegimai mö kaks, ühten mö kudoimai, nugudu toižen. Nece ühteheže petläižehe. Tagemba mö möstna ninga kudamai. Nugud möstna necen rjadun volmičemai, zavodiše kolmanez. Meil tegihez run krugaine. Nugud möstna tegimai ühten petlän i zavodimai uden rjadun. Nece petläižehe tegimai möstna ühten petlän, jelges möstna kaks. Krugaine tegese suremb, sentäht taja ližada uda petlid. Nece lang nugud om eu populärine, i hišpäi kudadas kut puzuižad, mugaža bobaižad kudadas, ende kudoiba vaiše polovikad. Nugud mö uže volmičemai pohjaižen, minä kudan vu kaks petläšt, i pohjaine linneb volmiš. Nugud mö volmičemai pohjaižen, zavodimai tehta sinaižad. Sinaižid kudada voib mugažna erazvuičil kuvil, minä tele ozotan, kut tai kudada necen puzuižen. Miše leta vortaine, sinaine tehta, mö tegimai ninga, petläd otlaškandamai. Ühtes polespäi petläižen. Ühtes polespäi, toižen poludan jätamai. Ühten polen otamai, toižen jätamai. Ja nügüd mö volmiččame necän rädon. I necä räd tehtud. Zavodim kudada mös toižan. Siineižad. Nügüd mil tegihez ningaine. Kutnä torjukaine. Miša tegihez eš nako ningamad strelkaižad, mö kaikuče nako necä petläižehe, nakho. Kudaškandamai petläd. Nakho. Ninga otamai. I kaiken rädon ninga kudaškandamai. Kaikučehe petläižehe nako necä. Miša tehta kaik lobhusai, ühten petläižen, necä petlähä mö otamai tägospäi, ühten vedamai, tegesa kaks. Nügüd ühten tegemai. Nügüd mö kaiken jätkamai lobhusai. Ningamol shemol. Nügüd mö kudamai polon puzošt, mišan puzuine tegižez vul paremb, čomemb, mö otamai sinižen nitižen, i toižen polon mö kudamai sinižen. Otamai nitin, kulkuižen panemai tända, nügüd vedam sinižen nitižen tända, mil tegesa ninga petläine. Necän petläižen tagemba mö kudamai. I kulmanden rädon kudaškandamai sinižil nitil. Ageižad, kudamed mil jädas, mö hiitamai toižele polole. Kaikučehe necä petläižehe mö kudamai mös na üksin petlin. Kaikučehe nako necä galkaižehe. I tagemba tegemai rädon. Toine pol puzošt lineb sinine. Kut mö volmiččame necän rädon sinižil nitil, volmiččame necän puzuižen kudada. Nügüd mö ühtenzoitamai nenad rädud ühten, kaks, i volmiččame puzuižen. Necän händäižen čapamai, volmiččame, i necän händäižen kudamai tända, piitamai. Mil tegihez kehker puzuine, nügüd mö volmiččame, kudamai necän lentaižen puzuižehe. Nügüd mö čapamai lentaižen necän. Panemai tända kulkuižul. Tända sidamai bantaižen. Nügüd müiden puzuine om volmiš, mö händas kudamai pakuižišpäi i sinižišpäi nitišpäi. Neco om i ani juged az, minä händas kudoin poles časus. Ken tahteb, voite probuida.